Helo! Croeso i sesiwn Cwpan y Byd! World Cup session, sesiwn Cwpan y Byd! Hwre! Hwre! Felly, rhannu sgrin, I'll share my screen with you, rhannu sgrin. Dyma ni. Felly, Cwpan y Byd. The World Cup. Cwpan y Byd. Ar ôl fi, after me, ar ôl fi, Cwpan y Byd. Come on, Cymru! Come on, Cymru! Felly, Dyn ni'n mynd i ddysgu geirfa pêl-droed. We're going to learn some football vocabulary. Geirfa pêl-droed. Felly, football, pêl-droed. Ar ôl fi, after me, ar ôl fi, pêl-droed. Pêl-droed. Nesa, next, nesa. Tîm. Tîm. Tîm pêl-droed. So, a football team. Tîm pêl-droed. Tîm Cymru. The Wales team. Tîm Cymru. Tîm. Nesa, Baner Cymru. Baner Cymru. Nesa. Crys. Crys. Crys Cymru. Wales shirt. Crys Cymru. Nesa. Stadiwm. So a stadium. Stadiwm. Stadiwm. Nesa. Gôl. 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 Nesa. Footballer. So footballer yw, a footballer is, footballer yw pêl-droediwr. Pêl-droediwr. Footballers. Pêl-droedwyr. Pêl-droedwyr. Referee. Dyfarnwr. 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 Nesa, y whistle. Chwiban. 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 Nesa, red card. Cerdyn coch. Cerdyn coch. Nesa. Cerdyn melyn. Cerdyn melyn. A trophy. Tlws. So a cup is a cwpan, but a trophy is a tlws. Tlws. Dyna ni. There we go. Dyna ni. Geirfa pêl-droed. Football vocabulary. Geirfa pêl-droed. Wyt ti eisiau chwarae gêm? Do you want to play a game? Wyt ti eisiau chwarae gêm? Ooh, dyma ni. Reit te. Felly, ooh. We have a picture of a football. Now I want you to choose the correct word to match the picture. Felly, beth yw, what is, beth yw football? Hmm. Pêl droed. Da iawn, well done. Da iawn. Beth yw whistle? Chwiban. Da iawn. Well done. Chwiban. Beth yw trophy? Hmm. Tlws. Da iawn. Tlws. Beth yw referee? Dyfarnwr. Da iawn, dyfarnwr. Beth yw red card? Hmm. Cerdyn coch. Da iawn, cerdyn coch. Beth yw Wales shirt? Crys Cymru. Da iawn, crys Cymru. Ww, beth yw footballer? Hmm. Pêl-droediwr. Da iawn, pêl-droediwr. Nesa. Ww, beth yw yellow card? Cerdyn melyn. Da iawn, cerdyn melyn. Ww, beth yw Wales flag? Hmm. Baner Cymru. Da iawn, baner Cymru. Ww, beth yw goal? Gôl! Ie, gôl. Da iawn. Beth yw tîm? A football team. Tîm pêl-droed. Da iawn, tîm pêl-droed. O, a beth yw stadium? Ie, stadiwm. Da iawn, stadiwm. Hwrê! Da iawn, da iawn. 100%, 100%, 100%. Da iawn. Felly. Reit. Ww, dwi eisiau gwylio'r gêm bêl-droed. So dwi eisiau, I want. Dwi eisiau gwylio, I want to watch. Dwi eisiau gwylio'r gêm bêl-droed. I want to watch the football game. Dwi eisiau gwylio'r gêm bêl-droed. Ar ôl fi, after me, ar ôl fi. Dwi eisiau gwylio'r gêm bêl-droed. Da iawn. Eto, again, eto. Dwi eisiau gwylio'r gêm bêl-droed. Da iawn. Cwestiwn. Wyt ti eisiau gwylio'r gêm bêl-droed? So, wyt ti eisiau? Do you want? Wyt ti eisiau gwylio'r gêm bêl-droed? Do you want to watch the football game? Ar ôl fi, after me, ar ôl fi. Wyt ti eisiau gwylio'r gêm bêl-droed? Da iawn. Eto, again, eto. Wyt ti eisiau gwylio'r gêm bêl-droed? Da iawn. Ydw! Ydw! So yes, yes I do. Ydw! Ydw! Neu, o, neu, nac ydw. Nac ydw. Ydw? Nac ydw. Ww, Doti, wyt ti eisiau gwylio'r gêm bêl-droed? Ydw! Ydw! O, da iawn, Doti, da iawn. Reit ta. Ww, reit ta. Hanner cyntaf. So hanner is half. Cyntaf, first. So first half. Hanner cyntaf. Ar ôl fi, after me, ar ôl fi. Hanner cyntaf. Hanner cyntaf. Da iawn. Ww, felly. You might want to shout a few of these at your telly when you're watching the football game. So, cicia'r bêl. So, cicio, cicio with an O sound, cicio means to kick or kicking. But if you were to say cicia, that then turns it into a command telling somebody to kick. So cicia'r bêl, kick the ball. You're telling someone to kick the ball. Cicia'r bêl. Ar ôl fi, cicia'r bêl. Cicia'r bêl. Cicia'r bêl, Gareth Bale. Yay, cicia'r bêl. Nesa, pasia'r bêl. So pasio, yn o, pasio means to pass, the verb to pass. But if you change it to pasha, you're then telling someone to pass. Pasia'r bêl, pass the ball. Pasia'r bêl. Ar ôl fi, pasia'r bêl. Iawn. Pasia'r bêl. Da iawn. Nesa, sgoria gôl. Ooh. So sgorio is to score. Sgorio. But if you were to tell someone, sgoria gôl, you're telling them to score a goal. So, sgoria gôl. Ar ôl fi, sgoria gôl. Sgoria gôl. Sgoria gôl. Da iawn. Nesa, peniad. So peniad, pen is your head. So a peniad is a header. Peniad. Peniad. Ar ôl fi, peniad. Peniad. Da iawn. Nesa, cic gornel. Cic gornel, corner kick. Cic gornel. Ar ôl fi, cic gornel. Cic gornel. Da iawn. A amdani, gair da, a good word. Amdani. So amdani means go for it. Amdani. Amdani. Amdani Cymru. Amdani. Lle? Nesa, ww! Hanner amser. So hanner, half. Hanner, hanner amser, half time. Hanner amser. Hanner amser. Beth yw'r sgôr? What's the score? Beth yw'r sgôr? Beth yw'r sgôr? Ww. Cymru, 1. Unol Daleithiau America, dim. O, hwre! Hwre! Felly, Cymru 1, Unol Daleithiau America, dim. Felly, gêm Cymru yn erbyn Unol Daleithiau America. So, yn erbyn means against. Yn erbyn. Gêm Cymru yn erbyn Unol Daleithiau America. Reit te. Ww! Wyt ti'n nabod y gân Yma o Hyd? Do you know the song Yma o Hyd? Wyt ti'n nabod y gân Yma o Hyd? Felly, wyt ti eisiau dysgu Yma o Hyd? Do you want to learn Yma o Hyd? Wyt ti eisiau dysgu Yma o Hyd? Grêt! Felly, song so you can have a little listen and then we'll learn the chorus then. Dyma ni. Reit te. Barod? Come have a little listen to begin with. Ti'n cofio Macsen, does neb yn ei nabod o. Mae 1,600 o flynyddoedd yn amser hir i'r co. Ond aeth Magnus Maximus o Gymru yn y flwyddyn 383 yn gadael yn genedl gyfan a heddiw dyn ni yma o hyd. Dyn ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, dyn ni yma o hyd. Dyn ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, dyn ni yma o hyd. Reit, so, be am ddysgu'r gytgan? How about learning the chorus? Be am ddysgu, dysgu'r gytgan, learn the chorus. Felly, ryn ni yma o hyd. Ryn ni yma o hyd, we're still here. Ryn ni yma o hyd. So, ar ôl fi. Ryn ni yma o hyd. Ryn ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth. Er gwaetha pawb a phopeth. Er gwaetha pawb a phopeth. Ryn ni yma o hyd. Ryn ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth. Er gwaetha pawb a phopeth. Er gwaetha pawb a phopeth. Ryn ni yma o hyd. Hwrê! Da iawn. Felly, ryn ni yma o hyd. We're still here. Er gwaetha pawb a phopeth. So, in spite of everyone and everything. So, in spite of everyone and everything, we're still here. Yma o hyd, still here. So, you can sing along. Canu gyda'r fideo. Sing with the video. Canu gyda'r fideo. Barod? Chwythed y gwynt o'r dwyrain, Rhied y storm o'r môr, Holled y mellt yr wybren, Ac oedded y daran ein côr. Llifed dagrau'r gwangalon, A llyfed y taeog y llawr, Er died y fagddu o'n cwmpas, Ry'n ni'n barod am doriad y wal, yma o hyd. Rŷn ni yma o hyd. Er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb a phopeth, er gwaetha pawb. Cofiwn i Facsen wedi adael ein gwlad ni'n dar, a bloeddiwn ger bron yn y gwledydd, byddwn yma hyd dydd y farn. Er gwaethaf pob gic Siôn Dafydd, er gwaethaf y gelyn a'i griw, byddwn yma hyd diwedd amser, a fydd yr iaith Gymraeg yn fyw. Yma o hyd, dyn ni yma o hyd, er gwaethaf pawb a phopeth, er gwaethaf pawb a phopeth, dyn ni yma o hyd, dyn ni yma o hyd, er gwaethaf pawb a phopeth, er gwaethaf pawb a phopeth, er gwaethaf pawb a phopeth, dyn ni yma o hyd. O, dyna ni. Lle? O! Ail hanner. So the second half. Ail hanner. Ail hanner. O na! Anaf! Oh, an injury. Oh no, an injury. Oh na! Anaf! Anaf! Dim Gareth Bale, not Gareth Bale. Dim Gareth Bale. Oh na! Ond, o, hwre! Hwre! Mae Cymru wedi sgorio gôl! So Wales has scored a goal. Mae Cymru wedi sgorio gôl! Hwre! Hwre! Mae Cymru wedi sgorio gôl. Hwre! Cefn y rhwyd. Oh, back of the net. Cefn y rhwyd. So rhwyd is a net. Cefn y rhwyd. Cefn y rhwyd. Back of the net. Cefn y rhwyd. Hwre! Da iawn, Cymru. Well done, Wales. Da iawn, Cymru. Lle? Ww. Beth yw'r sgôr derfynol? So what's the final score? Beth yw'r sgôr derfynol? Ar ôl fi, beth yw'r sgôr derfynol? Beth yw'r sgôr derfynol? Ffrainc 3, Awstralia 2. Ww, nesa, next, nesa. Gwlad Belg a Sbaen. Beth yw'r sgôr derfynol? Ie, Gwlad Belg 6, Sbaen 4. Canada yn erbyn Mexico. Beth yw'r sgôr derfynol? Ie, Canada 1, Mexico 5. A, Cymru yn erbyn Lloegr. Beth yw'r sgôr derfynol? Ie, Cymru 10, Lloegr 1. Hwre! Hwre! Da iawn Cymru. Wei. Felly, O, gêm Cymru yn erbyn Unol Daleithiau America. Pwy sydd wedi ennill? So ennill is to win. So pwy, who, pwy sydd wedi ennill? Who has won? Pwy sydd wedi ennill? Pwy sydd wedi ennill? Ie, Cymru! Da iawn, Cymru! Cymru 5, Unol Daleithiau America 1. O, hwre! Amser dathlu! Time to celebrate. Amser dathlu. So dathlu is to celebrate. Amser dathlu! Amser dathlu! Hwre! Hwre! Felly, o, amser canu. Time to sing. Amser canu. Cân Pob Lwc Cymru. Good luck Wales. Pob lwc Cymru. Felly, mae'n amser cicio'r bêl nôl a mlaen. Mae'n amser cicio'r bêl nôl a mlaen. Mae'n amser cicio'r bêl i'r chwith ac i'r dde, a'i chicio mewn i'r gôl, hip hip hwre, hwre! So, mae'n amser, it's time, mae'n amser cicio'r bêl nôl a mlaen. So it's time to kick the ball back and forth. Ar ôl fi, mae'n... Ww, wps. Mae'n amser cicio'r bêl nôl a mlaen. Mae'n amser cicio'r bêl i'r chwith ac i'r dde. So it's time to kick the ball to the left and to the right. A'i chicio i mewn i'r gôl hip hip hwre! So and kick it into the goal, mewn i'r gôl, hip hip hwre! So ar ôl fi, a'i chicio mewn i'r gôl, hip hip hwre! Pob lwc i dîm Cymru, pob lwc i dîm Cymru, pob lwc i'r tîm yng Nghwpan y Byd, pob lwc i dîm Cymru, Cymru! Felly, pob lwc i dîm Cymru. Good luck to the Wales team. Ar ôl fi, pob lwc i dîm Cymru. Da iawn. Pob lwc i'r tîm yng Nghwpan y Byd. So good luck to the team in the World Cup. Ar ôl fi, pob lwc i'r tîm yng Nghwpan y Byd. Da iawn. Pob lwc i dîm Cymru. Good luck to the Wales team. Cymru! A sgorio 1, 2, 3 mewn i'r gôl. Sgorio 1, 2, 3 mewn i'r gôl. Mae'n amser cicio'r bêl i'r chwith ac i'r dde, a'i chicio mewn i'r gôl, hip hip hwre. So scoring, 1, 2, 3, into the goal. Sgorio 1, 2, 3 mewn i'r gôl. So, sgorio 1, 2, 3 mewn i'r gôl. Mae'n amser cicio'r bêl i'r chwith ac i'r dde. So it's time to kick the ball to the left and to the right. A'i chicio mewn i'r gôl, hip hip hwre, hwre! And kick it into the goal, hip hip hwre! Lle? Ww, wyt ti eisiau canu Pob Lwc Cymru? Do you want to sing Good Luck Wales? Wyt ti eisiau canu Pob Lwc Cymru? Hwre! Lle? Dyma ni. Canu gyda Siani Sionc. Canu gyda Siani Sionc. Barod? 1, 2, 3. Mae'n amser cicio'r bêl nôl a mlaen. Mae'n amser cicio'r bêl nôl a mlaen. Mae'n amser cicio'r bêl i'r chwith ac i'r i'r dde, a'i chicio i mewn i'r gôl, hip hip hwre! Pob lwc i dîm Cymru, pob lwc i dîm Cymru, pob lwc i'r tîm yng Nghwpan y Byd, pob lwc i dîm Cymru. Cymru! Sgorio 1, 2, 3 mewn i'r gôl. Sgorio 1, 2, 3 mewn i'r gôl. Mae'n amser cicio'r bêl i'r chwith ac i'r dde, a'i chicio i mewn i'r gôl, hip hip hwre! Pob lwc i dîm Cymru, pob lwc i dîm Cymru, pob lwc i'r tîm yng Nghwpan y Byd, pob lwc i dîm Cymru. Pob lwc i dîm Cymru, pob lwc i dîm Cymru, pob lwc i'r tîm yng Nghwpan y Byd, pob lwc i dîm Cymru. Hip hip hwre! Oh, hip hip hwre! Felly, ww, pob lwc Cymru! Good luck Wales, pob lwc Cymru! Pawb, everyone, pawb! Pob lwc Cymru! Da iawn, pob lwc Cymru! Felly, dyma ni. Felly, ww, diolch! Diolch, thank you, diolch. Diolch am ymuno, thanks for joining, diolch am ymuno. A pob lwc Cymru! Woo! Pob lwc Cymru yng Nghwpan y Byd. Good luck Wales in the World Cup. Pob lwc Cymru yng Nghwpan y Byd. Come on Cymru! Come on Cymru! Hwyl fawr!